Nawb cov phooj ywg nawb, yuav rov qab hais zaj taw kev txuas ntxiv uas phaj xya, phaj nees phaj kawg na. Koj noj lawm koj qaib siab, koj nrog koj qaib thooj siab, koj qaib seev li yees ua koj ntej, koj seev li yees lawv koj qaib qab. Yuav mus txog li ntua 99 txoj kev khaub lig, 88 txoj kev sib tshuam, 99 txoj kev sib ntsib, 88 txoj kev sib luag. Muab tsiaj zag tsiaj nco ua koj luag, koj nco ntsoov rho tsiaj zag tsiaj nco hlua. Koj kwv koj tij yuav muab tsiaj zag tsiaj nco ua koj yaig, koj nco ntsoov rho tsiaj zag tsiaj nco tshais no mog. Koj noj lawm koj qaib siab, koj nrog koj qaib thooj siab, koj qaib seev li yees ua koj ntej, koj seev li yees lawv koj qaib qab. Koj yuav mus txog li ntua 99 txoj kev khaub lig, 88 txoj kev sib tshuam, 99 txoj kev sib ntsib, 88 txoj kev sib luag. Tawg plho ua peb txog, muaj ib txog nqis nroo rov lawm ntiaj teb, ib tug neeg ces peb tug ntsuj, muaj koj ib tug ntsuj ces yuav nqis nroo rov los zov koj qhov ntxa qhov hleb, tsis pub caj xyoob cag ntoo ntsia koj cev. Koj yuav mus txog li ntua 99 txoj kev khaub lig, 88 txoj kev sib tshuam. Tawg plho ua peb txog, muaj ib txog nqis nroo rov lawm ntiaj nrag, ib tug neeg peb tug ntsuj, koj ib tug ntsuj yuav nqis nroo rov los zov koj qhov hleb qhov ntxa, tsis pub caj xyoob cag ntoo ntsia lawm koj tav. Koj noj lawm koj qaib siab, koj nrog koj qaib thooj siab, koj qaib seev li yees ua koj ntej, koj seev li yees lawv koj qaib qab, koj mus txog li ntua 99 txoj kev khaub lig, 88 txoj kev sib tshuam, 99 txoj kev sib ntsib, 88 txoj kev sib luag. Tawg plho ua peb txog, muaj ib txog ces nce hlo rov lawm pem ntuj. Koj yuav nce li hlo mus txog li ntua, nkawm niam txiv muab ntawv nyiaj keeb. Luag hais tias tus nyuj koj puas ua, koj hais tias tus nyuj koj tsis ua, ntshai luag txov. Luag hais tias zoov koj puas ua, koj hais tias zoov tsis ua, ntshai luag ntov. Luag hais tias nees koj puas ua, koj hais tias nees koj tsis ua, ntshai luag caij. Luag hais tias twm koj puas ua, koj hais tias koj tsis ua, ntshai luag laij. Koj yuav thov daim ntawv ua nom ua tswv, koj yuav thov kom tau daim ntawv txawj ntawv ntse, yuav los thov kom tau daim ntawv muaj txiag nplua nuj, yuav los thov daim ntawv tau txij tau nkawm. Ces koj thov tau ntawv txheej xeeb zoo, ces koj nqis nroo rov los lawm ntiaj teb. Koj los txog li ntua ntawm peb txoj kev sib tshuam, koj txoj nram hav ces yog tib neeg txoj kev ua luam nyuj luam nees. Hneev taw ces qawj li qees, txoj pem toj ces yog txoj kev luag ua luam ntaub luam xov. Hneev taw ces qawj li hlo, koj tsis txhob mus mog, koj nco ntsoov mus lawm txoj nruab nrab, yuav pom li zoj ib taig phiab dej los txais li tes. Ces nws yog koj tas phiab los yog koj cev, koj thiaj li mus thawj tau thiab los yug dua tshiab mog. Koj yuav mus txog li ntua 99 txoj kev sib ntsib, 88 txoj kev sib tshuam, 99 txoj kev sib lig, 88 txoj kev sib luag. Tawg plho ua peb txog, muaj ib txog ces tav lias rau tim toj, ces nws yog koj txoj kev mus cuag poj. Koj yuav mus txog li ntua 99 txoj kev khaub lig, 88 txoj kev sib tshuam, 99 txoj kev sib ntsib, 88 txoj kev sib luag. Tawg plho ua peb txog, muaj ib txog ces tav lias rau tim dawm, yog txoj kev mus cuag koj yawm mog. Yog koj mus txog li ntua koj qaib qua luag qaib teb, tsis yog koj pog koj yawg, yog tus qhov muag hle. Koj mus txog li ntua koj qaib qua luag qaib xa, tsis yog koj pog koj yawg, yog tus qhov muag nrha. Koj mus txog li ntua luag qaib qua koj qaib xa, thiaj li yog koj pog koj yawg caj. Koj mus txog li ntua, luag qaib qua koj qaib teb thiaj li yog koj pog koj yawg ces. Yog koj mus txog li ntua tus ua lub tsev txoos taug qa lias, txog qhov no ces koj nug lawv ua lub tsev, lawv cov ntxa no, tsis paub tsev ces yog lawv cov ntxa, yog ntxa tav toj uas ntxa lawv roob ces koj nug lawv ces koj mam hais, yog lawv roob ces cov ntxa lawv roob ces koj li hais dua. Koj mus txog li ntua koj pog koj yawg yog tus ua lub tsev txoos taug qa lias los mus lawv roob ces thiaj li yog koj pog koob yawg koob. Koj mus txog li ntua yog tus ua lub tsev txoos taug qa lias los mus lawv dawm ces thiaj li yog koj pog koj yawg no mog. Koj mus txog li ntua koj pog koj yawg ua ntsej muag dub li nciab ces koj dhia li plaws rau koj pog koj yawg tej nqaws tiab thiaj yog koj pog koj yawg nplooj siab. Koj mus txog li ntua koj pog koj yawg ua ntsej muag doo li nkawd, koj dhia li plho rau koj pog koj yawg tej nqaws awv, koj thiaj li yog koj pog koj yawg nplooj plawv. Koj mus txog li ntua koj pog koj yawg nug hais tias yog leej twg ua tus xa koj los, koj nco qab ntsoov hais li no, koj hais tias yog txiv yawg txiv qas tsis tuaj nruab nqhuab rov nruab deg, hnov nws hais lus tsis pom nws cev. Koj hais tias xyov yog txiv yawg txiv qas tsis tuaj nruab deg rov nruab huab, hnov nws hais lus tsis pom nws duab. Koj pog koj yawg tias yog ua li nws luaj li cas. Koj nco qab ntsoov hais tias xyov yog txiv yawg txiv qas tsis taw luaj twm taw, pw nthi luaj twm chaw. Xyov yog txiv yawg txiv qas tsis tes luaj twm tes, pw nthi luaj twm zes. Koj pog koj yawg hais tias ua li nws rov lawm los tsis tau. Koj nco qab ntsoov hais tias xyov yog txiv yawg txiv qas tsis nws tuaj txog hnub no nws rov lawm nag hmo. Xyov yog txiv yawg txiv qas tsis nws tuaj tseb no rov lawm tseb ub. Koj pog koj yawg hais tias ib rag nyuj raws puas cuag, ib rag nees puas tau. Koj hais tias ib rag nyuj raws tsis cuag, ib rag nees raws tsis tau. Koj pog koj yawg hais tias yog li cov dev txaj nraum raws, dev txaj nraum raws puas tau. Koj hais tias dev txaj nraum raws tsis tau. Luag muaj zoo hniav ntaj hniav riam ziag pluj plaim, xwm nplooj ntse, tsam luag xuas hniav ntaj hniav riam txiav dev txaj dev nraum cev. Luag muaj zoo hniav ntaj hniav riam ziag pluj plaim, xwm nplooj hmab, tsam luag xuas hniav ntaj hniav riam txiav dev txaj dev nraum plab. Koj hais tias, koj pog koj yawg hais tias yog li cia qos rooj ntug. Koj hais tias tsis txhob qos, koj tseem tshuav zoo kwv zoo tij nyob rov tom qab, koj yuav rov mus daws koj lub kauj vab. Koj pog koj yawg hais tias qos rooj ntug, koj hais tias tsis txhob qos, koj tseem tshuav zoo kwv zoo tij nyob rov tom tsev, koj yuav rov mus daws koj lub kauj le no mog. Ces tag rau qhov no na, tag rau qhov no uas muaj tus txhib ntawg, muaj tus txhib ntawg ces koj no ntaus no peb ntsug ntsuj plig rov tom qab, koj tias kuv xav koj los txog koj pog koj yawg lawm ces koj yuav ntaus kuv peb ntsuj plig rov tom qab nawb mog. No ces koj ntaus, koj ntaus ces koj muab ntaus rov qab los tom koj xub ntiag. Muab sab tes no ntaus rov qab los rau ntawm koj xub ntiag, kom nws ob sab khwb ces thiaj li ntaus laij.